بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة التوبة، aya segundi. Kattu ga ron ken ko do gura toxonu kube ni ko. O ga toxonu ku. Toxo xoro fillan nga suratu Tawba ado suratu Baraa. Yo xa toxo dantanto i ra ŋa. Fonga telma a toxo nga ke ke daga ma kiɲe tammu. Yo o do toxonu ku ko moxoro yogo. Al muqashqisha, ism fa'il ɲa, ism maf'ul fe. Parce que nke megel terinkani. Nga tunanti. Nda ɲa ism maf'ul, ism fa'il ɲa no. Al muqashqisha. Al muqashqi. Ism fa'il ɲa, ism maf'ul fe. Na kasara lo qafu ke go. Maxa al muqashqasha. Ism fa'il bi ma'na tuqashqishu, tubri'u man amana bima fiha min al ahkam. A na sere ɲa barindini, sere so ga na toŋonti kitu ku be ni ga ke sora noxo. A na barin bakka mane, bakka na faxaxu. Ke sorotan ni non xadi, i ga ti xa toxo ɲaana ke. Suratu Tawba a toxo ɲaana ke, i ti Suratul Kafirun a xa toxo ɲaana ke. Al Muqashqisha, Suratul Nas, Suratul Falaq. Ku soro naxati, i su wa toxo ni ke toxo. I di me ɲi ke toxo ko, Al Muqashqisha. Ado Al Mudamdima. Ismul fa'il ɲaana xa, Al Mudamdima. Ha? I di xirti ke toxo Al Mudamdima, bawono, nafiqini halakiyen xibare ŋa noxo. Tudamdimu al munafiqin. Wala ɲamun nan kore kate ke, nanti ismul fa'il ɲaana, ismul maf'ul, ngara terinkani, ɲimme gatu nanti, nenen putunden came, ngata al muqashqasha, la al muqashqisha, al mudamdima. O gila aye sagundi ɲa. Allah dali, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقين، وأكثرهم فاسقون. Allah dali kayfa, men moxoni, wa in yadhharu alaykum, gelli ku mushrikini i ga na xanni, i ga na xanni, ha, i ga na koto xannini, la yarqubu fikum illan, i nta sumpu korosini xay. Nanti n sumpu ɲaana ŋa. I nta ken korosini, i nta sumpu na ganun xay. I nan kerne. La yarqubu fikum illan, i nta sumpu korosini xa wala dhimma wala ti layidu. I nta layidu xa tangana. I nta layidu korosini. Yurdunakum, i wa xa dungandini, bi afwahihim, ti i raqu ɲa, i ga digal linŋo be kono digal nayu. Keni naxa dunganti i raqu ɲa xa kebe ga, i ga kebe kono i raqu anti sondomu. Keni na gati wa ta'aba qulubuhum, xa i sondomu ko ŋa balla de. I sondomu ŋa balla xay. I sondomu ŋa xa xonno. Donc, i na xa dunganti i nenu ɲa, ti digal linŋo. I sondomun ku, xa xonna ku ɲaana i sondomu, i sondomun ŋa bal xay, wa aktharuhum fasiqun. Ku mushrikini fo gabe, i fo gabe na fasiqini ya, bakkanu ɲaani bakka Allah ɲamar xambate. Alaykum salam. Wona ile kata aya ke. Ayo. Malak Kawe ke ni wasi ga fati kara Bram. Sadio Bram Faba. Ngatu. Ha? Ngatu, ngatu. Ha? Allah ga na yinne. Allah ga na nema. Yan fara xenno. Mi ga sege katakan. Sadio Faba. Sadio Bram. Ay, ken Sadio fe, Sadio tanano. Ay, a ti, o na yille kata aaya ke xadi. Ke, a ti, كيف وإن يظهروا عليكم. A da digame ke filla bawono, a da ko falle ken kota, aaya ɲarunda ga ti, كيف يكون للمشركين عهد عند الله. Ami a fogo maxa. A yille digame ke a di ta filla. A da kayfan ko gollen xonu. I da gollen xonu de bakke, ken ga fe ala silini كيف يكون للمشركين عهد. Ala silini ga. Wala golle ke xonu, bawona tuyinte na ko ngi falle go. Bon, mannan ci ke kemenange yille a ga ri digame ke a ga ri ta filla me, menu moxo laydu xanne laga ɲana mushrikin danga. Ha? I kun xala hala i gana xanni su, i hajun inti sumpu korosina kay. Inti sumpu tangana, inti laydu tangana. I ga da kota xadan su, in xa kerne. Donc, i ta a ga da yille aaya ke na ɲilla filla na kenya, na koy mumini nanti ku ran sebeten laydu xanne kamma. كرره استبعادا لثباتهم على العهد. Na a koye nanti Alla tene i do laydu tangande, i do ken na lato sa. Kafir nanti laydu tangano. A ga da laydun tanga su intérêt ɲana maxa. Bawon muslimi ɲan katu laydun tangana, bawon a dina ɲana ɲamari. Muslime a ɲana laydun tangana, muslime ga na laydun tanga su, bon, hara ga na muslime ga laydun gorjan. Nce fende doge. Nodo, muslime ga da laydun tanga, a da tanga bawo a wotu nanti Alla ndi ɲamari, dina ɲa ndi ɲamari nanti na laydun tanga, i ga na laydun gurja, Alla ni raganteye. Muslime ne tangana ke xanne a kamma. Kafir ngen xana tangana manne xanne kamma. A ga da tanga su, intérêt ɲana maxa wa. Fo an, a na fo amurunu ga. Xa ken ga fe kafir nta laydu, anta laydu xannen te go. Ken Alla ga dali, menu moxoni ku kafir laydu xanne ra ga ɲani danga. وإن يظهروا عليكم, wawu ken wawu haliya ɲa. I xala hala, i ga na kota xanini su, يظهروا yere, a wure fete bange, a wure ninde ɲa. An ga tini arabin xanne, an ga tini, ظهرت على فلان، أي غلبته. Ndeni. Ndeni. Ha, menu moxoni ku ŋa la hala, i ga na xanni, i ga na kota xanini su, لا يرقبوا فيكم إلا. Inta sumpu tangana xay. Inta sumpu haqqe kinni. Inta sumpu naga nanti kenin cumpu ɲa, o kisimeni ɲani, o fabini, o mameni, ndugu na wara. La. I ga kota xanini su ina xa kerne. I hajunde sumpu maxa. ولا ذمة, wala ta laydu xanne. In laydu nguru jana ko, inta laydu tangana. I ga da tango su, i da tangata mana. يرضونكم, i wa xa dungani بأفواههم, ti nenu ya, ti raqu ɲa. Ken ɲa, gella gana i gana wor nanta xan katida. Xan katida, i ranta xa danga. Ken bire ketin mani ɲa, laydu kene tangana kudo ina xa dunganu ko. Xa ta ya, amma war ku, laydu tangana ku. Serenti laydun cigin na kafir mbago. Monte kenya kun. Serenti laydun tanga na kafir mbaga. La, ken na ni raqu ɲa yi quoi. Anti sondo mungo. Ani raqu quoi. Alhala ngana ya ga filinge, i ga, ya ga na tu nanti Yalla ya xadanga. Laydu tanganden ta xaye quoi. Xa i ga tu nanti xa Alla yi danga, ina digal lingo. يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم, i sondo munga balla. I sondo munga balla xay. وأكثرهم فاسقون, i fogo ben fasiqin ya. Kamenandi ma hankurti fasiqini, manne i ga, a gani ma hankurti fasiqa ko bawno, i da laydu xanne ngurja. A i xem parankiɲane to u yadantaxu. Donc, sere na laydu, sere be ga laydu ngurja, na nganta laydu cigini fasiq ɲana. Sere be ganta laydu tangana, an ganta laydu sigidin, laydu gurjandana, a toxon mana fasiq ɲana. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Ku kafirni, ku mushrikni, i da teremende ɲa ti Alla ayu, i da faraxunde ɲa ti Alla ayu ŋa ثمنا jonko ya قليلا alamane gani. Mannati nafa alamane gani, duna nafa. Duna, an ga na har duna naburen su su, a kafume. Duna nabure, kanŋen do xalisi do kanŋe do kanin do wotonin do fo an, fo ga duna noxonta quoi. Ken na folomane par rapport kebe ga Alla noxo. Ken na ga ti اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Sere be ga na Alla xalle ɲa toxono nan daga do duna xalle ɲa, an ken daga do folomane, an do fo xore toxono quoi. Donc, ku kafirne xa, e do Qur'ana ayun toxono, I do tongonde ti Alla ayu ku de ken toxono, nan daga do duna nafa ɲa, nan daga do intérêt ɲa, i ga daga do kebe ken nafa la maniya. Bawno duna nafa ke, fini filli yani. Fini filli yani. A ga dallo dalla fini ku filli yani. Imma, a na dugutanga, walla hanken na dugutay. Gella gana a ga mu dugutan su kallen kan, kallen ga ŋutano gondo. E yani ku fini fillan duna nafa, ke na lamane ken ko. A ga xoro xoro, a ga na har xoro ɲa xon kane, folo mane anta. An man me wuce ɲa no. An na yogoni ku mo, bannene yogo mo, kebe ku mo, yorro ku kallen na. Voilà. Nda garanti cigin. Garanti cigin doki ya, doki, xumbene. O ga tel me yino ko garanti cigin no. Xanna tambo xore ŋutu. Ngalla ga garanti tagana lomu ndaga mo gombe. Anke an kata lomu garanti. An dandu garanti ni fina. Ha? Lawu me safu xore an ke ni lomu garanti. An du garanti fina. Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq, kirsa xunga jofey. I ga i ri katte i ra wori ti konan xanan ka ke sirondi keta. Kirse ɲananga. An na silamin kirse ɲa. Mukuni ɲallini. Wandini ɲallini. I ga na ri sasa, i ga nan ka ke wori kundu sa, i na silamin ka kirse nganno kundu. Hatiri mu. A ta xa komi ro kayo go tagande me mudu kutu ke fina. I ga na ri ken ka tagana, i na ke ka xa taga. Abubakar a fa sabe, mudu kutu laharan kan tagande. Abubakar kebe fare nga ti sallallahu alaihi wasallam, alxiyaman can kota, yogo i nan kirti aljanna follaku, yogo i nan kirti sadakinden follake, salle, yogo i salle follake, yogo i ti sume follake, yogo i ti ila akhira. Golle sire be sembe nga maxata, i nan kirti ken pol, a lontuno ɲayi. Abubakar ti fare ndanga, yala sere xawono i raga xil kati follaku kusuba. Farenta hake nga jika an xa kefini ku ɲayi. Ata Bakar kefini ku. Ku be ni gi xilli, i ga ronta aljanna follaku kusuba. A ke ɲanti ke mu duguta. Ila haran kan tagande. A ti do ke ɲani mu duguta fina. I ga na duguta na ke xa taga. La o kutu wono kiya tagana fina. Wona ga la hara xa xallen taga. An na sere ɲa wala hejun ce ngaye. A ti do ka tagande ya fay me go. Hijun ce nga maxa de. A ra hôtel hiji. Xala ndin kan tagande joppo Bamako, ndi joppo Dakar, ndi joppo Nouakchott. Ngana ru kuddi mabe. Walla xalla min xiri finango. Alla man xiri. Ketangen gangunde tana dog. Seydina Ibrahima a yile ri na garna gangu. La gangunde ke jofan kandi manga de moyen keta. A wore gango jofan. A wore Alla ran xiri a to xan nan daga jumiya. Ha? Idan, ishtaraw bi ayati Allahi, i da Alla ayu, Qur'ana ayu, i da kuɲa bedeli, i da kuɲa faraxu, i da kuɲa tereme, samanan, i do manne tereme, jonkoya, qalilan, ken gani jonko la mane, duna nafa. Fa saddu an sabilihi, ille soron cagani bakka Alla kille, i da soron cagani bakka tongonde ti Alla, tongonde ti dina ke, a, sere be ga ken deberini, an kafira kumpay, ke ɲangan xataye ŋono. An ga soro ku kabana rono bakka dina, ken xa dura ɲangan xataye ŋa. Yangan xataye filla faydan ken bata. Kafira ku ɲangan xataye a do soro. An ga soro ŋa pesene gan toro Alla dina ŋo. Bon, na seren cagan bakka rono Alla dina ganni, silama ho nga finne joppene, in soro lagane ge kata ge sitini ko. Inan katu nan tan na mogo dina ke. Ken ŋa yi, ganni ken ɲa ɲa yi, silama ho nga fini joppene. Bon, wucce da xa xa har silama ho li falle xa xa wucce da kama dalla ko kafir jamanu yogo no ko Soviétique ni ga ɲi di mabe. I di muslimon katu i di tampiri, mogon cuɲi ŋa gi i findina bakke. Bon, xa har ke lenki, kafirin ken cun dina bane. Inti jiku ke walla. Sasa wutina, inti sere lagane ganci nan koto nan mangam bugan dina. Xa e ga subahatun kube ro dina ke no, na sikka, na soro, nan sikka ndan dina. Nan sikka ndan dina. Awren man. Awren nan bagan dan dina. A fagani ke fasaddu an sabili. Sere be ga sere sikkandini. Sikkan lono muslime ɲa kata dina. A woreni, ken kama, ken kafiri, fasadda, walla fasadda hada al-muslim an dinihi. A fagare ke silami sagana baki dine. A gana silami be silami xote ke fe, aqidan cembente ke fe, a ga sax kafiri ke diga mum banata. A ɲime. Masala kafiri be ga tini masala ne, mais pour ga feringi jenga harami. Pour ga feringi jenga harami. Nda ken ko silami la ante kan na ta hade. Sere na maxa Alla ga na ti ke kabante na maxa tanga illa mur nanta pour que Alla ga ta O yi me silamu duru ku ɲaŋana ken ko, surtout yoro lomnu kan gamna gana, na mo mannen sigi Allah ga da ferengi ŋaram. Mannen sigi Allah ga da haram. Yo. Mais an ken jaabi no kamma. An na yiti be no, yani watte ɲaro no. No, maxa ken ko. Maxa ken ko. An ga na ken ko, masalan, nanti i tana watte ɲaro no, ay cancer lo, walla ke watte fulano. Bon, tuwaxu ŋa développé. Tuwaxu ŋa développé. Kera irin sasa, docteur na trouvé nanti, ferengi jen dan noxu be ga watte lo sere, i ra trouvé na, ra ɲa. Tuwaxu la iri bagandini ko. Nanta jaxa ke dingira fulane, a ke sufe fulane, a na watte lo. I ga na ken tu ke de, i ga saga ken celun ba ke. O ti na ken bira daga ba. Problème. Aha. O ti na ken bira daga ba. Am fonda misiri. Aya, yo, a ma ɲi go tolongo me kamma. Hari gana tolongo me kamma, a na ta. A bakkan. Donc, ken bire, an ga wota ɲimme muskilan ke ɲi du. An ti na keta feri, bas, an ga na ta kebeti ke ɲa kete. A yi ti tu keta kiyanda, kiyanci ke a ga watte lon so, ro tu keta. A xasa ga i gana. O sa gana i gana ba, la. Ken pata jabinde. Silami, Allah ga tanna fofo toxono, a toxono maxati, mannen ci ga Allah ga tinna toxono. Maxa mugu wa. Wala, Allah tinna toxono, ndo toxono ti Allah ɲamere ina wa. A ɲeme. An dangini ke quoi. Ndo toxono bawono, watte la. Fini yogoni dina ke noxo, illa ŋeyi, o ra kite ke ri men tunu, fini yogoni a tuyindeni. Fini yogoni xa, a ma tuyi. Kemene ndo kaba, a to ma ke deberi, a na mulla o na ɲa ko ma xayanto i dan. I ga na ta ma ke deberi, ma a toxindan. Ke deberi a deberi. A na mulla o na ɲa ko ma xayanto. Xa gella gana yanke nga toxo nanti bawono i tana kiya ɲana nga, anke ma warta Allah. Masalan, sere be ga da cigarette ntoxono nanti bawono i tana cancer ɲarono. Ha? La, anke ma cigarette ntoxono. Amma toxono ta Allah. Nda toxono bawono haramu teru. Kawsa ga ho ga anke sige. Nda anke sige wara ngar wara ke. Yo, anke sige mene, xa a toxono ta Allah. An ga na fo buren toxono. Wala, an na toxono ta Allah. Xa an ga na toxono nanti ti i tana ke watte ya rona nga, donc anke ma warta Allah. An ga na toxono nanti Allah ndan kaba, an na baraje ke. An na ɲa Allah ko mo xayante. Fasaddu an sabilihi, i da soron cagana bak Allah kille. Abdullah ibn Abbas ti ke digamen do Taifanko, walla o na ti an do Qurayshikanko, biranbe Taifanko nga da naburen ga ben kini, kuruna i finance, i ra ga faren gajaŋa moxo be. Yo, hara ga na sefe, ke ga de xa ke sefe ken do kafiri suwa. Kafiri suwa ga soron, bertini soron do dinan naxa. Ke digamen da ɲa yi wa. Innahum, ku kafirni ku ŋa, sa'a ma kanu ya'malun. Gollen bono sa golle buru be i ga ɲi deberni, a ga ni gelle fil kappe, a do laydo gurujande, a do na soron cagana bakarono dina. Kunu golle buru a sa. La yarqubuna fi mu'minin. Kafirni ku mushrikni ku, i nta korosinde ɲaana mumine illan sumpu. I nta sumpu korosini mumine nanti ke muminin cumpu ɲaana ndugu na wara, wala dhimma, wala ti laydu xanne. Donc, mushrik, i nta mumine be sumpu ngi da naxa, i nta sumpu ke naganunu, i nta tangana, laydu nga i do muslimo be noxo, i nta tangana, i nta korosini. I ga na kota dan su i ni kerni a ko. Hein? Donc, i ga ma deberi, xa xa maxa deberi. Selmata xa layru gurujande na ma kitet xayaye. Muslime an do kafiri, xannu ngandana xa. Xannu ngandana xa, a gurujande na maxa kite tan. O ku yere sasa, o ga na yi ku aye xaranŋa, il faut ko na terendi waxi ŋa, o ga biren moxo ke be sasa. O ku sasa, o ga yere kunu sasa, surtout an ga goɲo ŋa potoro ɲa maxa. Laydu ɲa sitinte nan dana xa. Ma contrat yan xana. Ke be ga contrat ke, ken terendu ko. Ande signé. Ma ke ɲa. Ande leru man me signé. Sisoko. Ande leru sikka signé. Voilà, leru sikki gol ɲa ko. Hein? Voilà. Ande a ton xana leru tummi a signé. A signé ko. Voilà, i timmanu ko. Gella ay me ga na dengi ndan danga nan tangana dugu talla o bakkal leren kan. Onto do ke nga de. Onto do ke. Ay onto, parce que kenga ay manda dungan, ay man. Contrat ke anda da signé xa ay manda xanne waranda ngana dugute. L'essence nke golle ke na ɲati mo. Voilà. An ga na dugutu final la telle. Onto do ke. On do parce que patron yogo ne, chef ni, i ga na ri, i ga na ran palle, i ga ma ɲi no. Har ga na golle ga na ti moxo ɲa. An ŋa ti nan to gemmiya. Wa ken ŋa, haranga yili yile na boy, ɲa gol ɲanka ke ken noxon da. Ma bo. Mpe yele. Idan, ken ta do la, kenu do layidi suwago. A suwa ti muslime layidu gurujande no ma kite tan. An kite ti yayi wo. Ulaika, a ti kun maxan kutu bure dun kono, ku be ni, e ya ga fille kappen da bere, i ga layidu gurujana, i ga nta sumpu do layidu xanne tangana, humul mu'tadun, i ya na jingin dangano, i ya ni yadanto. Fa in tabu, xanu wori kemene nga de ke jelegindo xote su, ke baxunde be ɲa kata mushrikini, xa faga yele ni ɲonxini ni xanini kata muslima xulloyengo. A faga yele digan noyinko ngeni. Bon, Alla a no mulla burungo. A no mulla buru. A ga ri ke baxunde ko xati gelli ga na tubi. Xati sumbanu de. I ga na tubi. Kebe ga xada amiyani da. Kebe ga n kamma amiyani kam. Fa in tabu, gelli ga na tubi ga sage bakka filli kappe. Na loli manan ka xunan tongondi. E ga sage bakka layidu gurujande kata layidun timmande. Wa aqamu salata, i da sallan cigindi. Ha? I da farlan callun cigindi. Iqama sala, i ga na ta aqama sala, toujours nge ke kongo, rubayi na aqama yuqimu, a na sallan kini ti moxo na kini, i waxati nga, a na sharti ndo gombo ncu maxfogo wa. Sharti ndo gombo ncu kite. I be ga na nga sallini, xa an ke nti salle sallini waxati, an ke mi iqama salat debere. O ma sallen cigindi. An ti sallen sallini waxati. Walla xa ŋa sallini waxati xa sharti nti timmene, gombo nti timmene. An ke mi iqama salat. Donc, aqamu sala, a ya ni ga da sallen timmantan kini. Gombo ncu timme, sharti ncu timme. Ke ya ni iqama sala. I ga da sallen cigindi, wa atu zakata, i da jakkan xa kini, jakka be, i na buru, i na buru ŋa na kiɲe jakka haqqe. Ha? I da miskinin xallen kini. Yo, jakkan kene sere be, a na buru ŋa da jakka baga. A na buru ŋa da jakka baga. Jamane ke yere, a loxo sere ŋa seren tirini, sere ga tuwana tirini, nanti jakkan xa kite, komi, nisabu no mane me ande, a ga na nisabu mbaga, comme shartini be ga do jakka mbatte. A loxo i ga tirinde, soro ŋa tirinde ɲaana salli moxo xa jakka a loxo quoi. Nte tuma momo intérêt sa ba ma manen. A loxo quoi. A xa, jakka ne sallen punu kireɲe. Jakka, salle, a funu kireɲe. Alla ga na sallen ko noxo bana jakkan xa kono. In do me a quoi. Sayyidina Abubakar, a ga da gajan fana be deberi faren pate falle, jakkan bagandan bel ne, kuɲa kaba ku be ni gati o barawon ta xa jakka bagande. Ar kuɲ, a di gaja. Ko xaran no, i ma tirinde. Do ko xaran la. So nga ɲaŋa na tirinde, tirinde do. Yo, yo, no do global ɲa, comme o ga na nisba ke fay général, o ga na généraliser. Saranga ke be ga tirinde, a do sere be ga tirinde. Ama gobo quoi. Est-ce que jakka ma haqqe ɲaana, xalisi haqqe ɲaana, ga na kiɲe ken ŋa? Haqqe ɲaana, ga na kiɲe ken ŋa. Il faut que sinen xa na ɲilla kam. Yo, Alla xaso ɲa, o konte ŋutinti ken ɲa, tiban xaso fe. Ouais. Parce que au premier round, Alla xaso constitution xaso ke mari o. Yo, dagume. Dagume tirindi da, Alla xaso maxa calculer ti ken ŋa, law. Yo, parce que Alla xaso ke. An ga na sere be tirindi, an ga na ti Alla xaso ke, a ma melle. Sere be la ko ma, o ten. Yo, toujours tirindi. Parce que hari an bi sere tirindi, hari xarambe. A ti na xaso lenki, le 24. Yo, ke su na ŋotu muslima comme o dina ke ga nta xa xato, a ga nta xa xoto ma xani ke su wa no, o ga da ke su wara ko. Parce que dina ke a ɲi o da lampu nda buru. Parce que fofo ga na betiye ɲa, i ga ti nan na do, i ga xaso ɲa konŋo, an do Alla xaso ɲa, an ta do wa nasaran xaso wa. Sasa, an ga ra ke be ko tonŋu, a fa daga sasa, ɲa xo, xaso su an toxo ma ga feta Alla xaso, tubabu xaso ke. A ɲa xo ke ɲa toxo, xaso yimme an toxo ma. Bon, islamin jamanu a su gol ɲaŋa ta ye. Bon, ma Saudiya de, i kun gol ɲaŋa ta Alla xalle. Voilà, xa ken bal islamin jamanu. Xa ken ga fe, betiye, i ga na ti yaxare ŋa le yita, Alla xaso ke ya. Sume Alla xaso ke ya. Jakka Alla xaso ke ya. Voilà, soninko kun ni xalle, soninko ni xalle, ti soninkan xalle. Yo. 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 Voilà. Donc, an ga na ke xaso, an di nisabun kita. Nisabu ke xa, 80, o ga na a xenjete kanŋe, 85 grammes. 85 grammes, xalisi be ga maxa ra ga 85 grammes xobono. Ken xalisi. Na misalen kinan, misale an togo. Comme a ga na 1500 ya ga na, misale, xa n pun 1500, xa exemple nga ko togo. 1500 ya ga na, sa, i ga na ti ke ɲa ni nisabu ke. An di kiti ke xaswa. An ta jakka bagayene de. Il faut sine ɲaana ma waga dan ke xaso. A yan maxa fo ma bagay. An ken kota luwayen tugana. An ga nafaxa an dépense. Amma kiɲey. A wuren man. Banna ɲaana ŋa. Banna ɲaana ŋa. Miskinan xallen kine wa. An na, an ga na ya baga, an na diviser 40, a ga kebe kinna ŋa, an na kini miskinan ŋa. Donc, 100 grammes. Non, 100 grammes fait 85 grammes. 85. Ke ɲa pun 100. An te do grammes. An te 100 grammes bako. An 100 grammes baka na wuya. Yo, 85 grammes. 85 grammes. Tance do grammes ni kereke. Voilà, ar joppa ke. Ar joppa ke ɲa. Voilà. Bon, fo ga na ra kama toujours miskina ɲa bénéfice. Na wutu, na wutu ke, amma ka konti ke ŋa ta. Voilà, tuwana, tuwana yugo da ma ko sorondu kuta. A ti no, c'est pas ti ga ke, o na ti, 1000 euros nda ya, 1000 euros nda ya maxa. An ti paquet raso wa ga ke raso a di ɲa mu jofe. Jakka mo a ta gantu, kanŋe ti baka ti jakka. Non, 1000 euros nta jakka baka wa. Voilà. Har 1500 men baka. Ah, voilà, c'est Non, har 1500. Parce que foko, an ga tu i kayiti n deberini timera ke, a ɲa na deberini wa. Xa, il faut que sino sannan tirindini. A ken de debere sina be kanŋe la ŋa ɲa jonko a debera sina quoi. Bon, waga, maxa base ken kayiti kam. Waga toujours togon tirindi. Kanŋe ne mani me. Voilà. Est-ce que gramme baane ne mani me? 20 euros ne, 22 ne, 23 ne, ba tirindi. Voilà, i ga na haqqen ku ŋa, nan na fa keta, gramme baane, i ti 20 euros misale, i ti 20 euros ne. Bon, an na multiplier 85. An mani me kinna ŋa. A ga kebe kinna ŋa, nisabu mpagene ke ya. Sine ŋa na yilla kamma. Wajibi fo na jakka mbagan. Ma hi bana tan ko mo bange kan jon ko ndo yere kan tan. Yo, anke nera. Anke nga yere keta kali, an xence nera. I be ga Afrique, an xa Afrique an ko. Ya ga usa, nke no bana la xamen nga. Nke ga na xasim ma bande jo pasasa. Ke xaso, safa. Nto xaro ni nga bagandi. Nga to xaro nga bagandi. Xa waga ke xaso ga jofene. A da nisabu ŋi maxa. Ko go ɲama wala nga commerce wala nga ke golli moxo be sasa. Jakka nga baka ke manta baka ke. Ando wa a sisi jakka mbakke, parce que nisabu ɲamma. Parce que a ga joppene, nisabu ɲa, amma nisabu ngiti ke xaso. Amma kiti ke xaso. Waga ga rini, hara ga na anga fo bakke, anga bakke anga rone, waga ga rini nisabu ke ɲamma. Parce que xaso ke ga joppene, ke xaso ga joppene, a joppete nisabu ɲa, a ga rini nisabu ke ɲamma. An jakka mbagane. Manke batte, ke batte. Nge diga men niya. Ke xaso ni ngene golle ɲe ko misal. Wala nda commerce ɲe ko. Nga kitene, kutte nga tokke ma nga saxu. Xa kutte ke be ga tokke lenki kundu, a ma nisabu bagandi. A ma baga. A ma baga. Xa nga toka saxa kamma, ko nga xati lo ni nga bagandi. Xa waga da ke xaso ga ki nisabu ngi maxa. Non, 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 jakkante, parce que nanga nisabu ngete dati kebe. Ouais. A wutini ke ɲa yi wa. Yelle nda toxo maxa ma waga. Parce que anke nga joppana ke xaso, a ma nisabu, anga soxoni, a ma nisabu baga. Waga ga ke xaso ga ra nisabu baga. Non, non, jakkante ke nga, parce que a ma sine ɲamma. A ma si, non, non, jakkante ke. Fo ko a na ɲi gele dabi ke xaso, an nisabu nkiti wacca. Waga ga ra nisabu nga maxa. Waga nisabu ke ɲamma. Fo ke fay, fo ga na ke fay toujours assuré. Fo ga ma ke fay, mais fo ma ke bege ko. Xa gella ga na fo ga bege sa, a wure miskina yanan. Il faut i na jakkan kinan xay. Ku wacca ni, goɲaŋano ku jakka ke a ti do commerce ni ku wacca, a na ku suwa ga bane. Beri sine ŋa na kebe ɲa maxa ɲi. Yo, an ga tu tibabu ŋo, tibabu. No, usa ni ba, ken ni ba. Ne fa, ne fa. Yere jakka mbaga ne ga. No, tibabu ŋo ɲaŋa na jakka mbaga nda xoto, xoto, xoto ya. Parce que inti me ɲi na ma. An ke na tan na, an ga na hari ga na 2000 euros ɲa kina ŋa sasa. A di nisabu mbaga. Xa an da kiti ke xaso, est-ce que waga 2000 euros yi ɲi na ma? Yo, ken ɲa ni commerce ni kuno ko kuno, ke daga ko. Yo, commerce ni ko so ambana. Commerce sine ŋa na ra ga na jakka ŋa xati, a ga ra kebe ɲa maxa. Jakka ni jakka ni ke ɲa. Sin tana ga ma fo ɲa maxa, har commerce ŋa na ŋa. Non, ayi. Non, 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 il faut que départ sise. Comme maxa te, sine ŋa na ɲi magari 100 ɲa maxa na jakka la. Comme commerce ɲaana ŋa. Bon, an ni nisabun kiti wacca. Nisabun ŋa ma ke xaso. Waga ga rini, waga ke xaso. Keta, an na fa, est-ce que nisabu ke toxi moxo mba? Gilla gana ga toxi moxo, fo ga ma kefey, jakka mbakken. Gilla gana fo ga kefey, ku be ne ga kefey keta. Kundo nisabu ke, an ni suwa kapu, men na yi calculer na jakka mbagande. Xa tibabu ngol ɲaŋana. Meta serenta ganta jakka mbagande, xa xote. A xot, a? Na? Na ya sara. Nke di wori sa, nke di wori yegoni tibabu ngo ɲaŋano ku yogoni. I ga jakka mbagandini. Bo, ndesim yalla nkane an ke nkiɲi kelle ka, xa ken bala jakkanti yugo. 13e mois ke. Sere be ne ga 13e mois ŋutu. I ga na 13e mois ke wutu, i na jakka mbagandi. Yo, an na mu, voilà. An ŋa to kem, parce que 13e mois, gella gana ga ni sama, mais xa est-ce que sine ɲi la ka? Voilà. Ouais. Mata ga bene de xa yogonun xa bagandi, nta bagandi. An ga da ka xobo million ŋutun. An da tere xobo million ŋutun, tere million ŋutun. An ke ma jakka nisabu kita hata. Yo, xa Sisoko. Ken ga be ɲaŋi de. Ay, Sisoko. Sisoko. Million kutummi, million kutummi bagare terrain xobo. Million kutummi sina ɲa sakka ma. Voilà. Ma daga wutu banque. Voilà. Ay, on ta do banque, tambo ke. Voilà. Parce que fo ga be, non, parce que fo ga be. Est-ce que xaalis ke a di sakka, a ga ra million kutummi sakka maxa sina ga sakka maxa fala daga kan xobo ba. Wala da kita daga. Ma da kita non do na ga daga xobo. Walla xa ma daga, ma xa walla xa a do wutu banque ɲa ga daga. Parce que fo ga be te la wutu banque. Banque. Ken xa ni sefotana de, an daga wutu banque ɲa. Bon, allo fot, allo kille tana xadi. Ken xa na fitana, a gan xaw, gan xaw nan cefa kam. Ken bane. Bon, an ga wutu xaran daga ro. On daga. On daga, ken balo, on ta bakke. Bon, awa, alayhi salam, yo, keta ke. Alayhi salam. Angel, allere, allere. Yo, na londi pour an na terinka ko. Ay, an numéro n toxo. Ay ma. Comme ça, yo, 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 yo. No liste ke mer link. Ka ti kulle nga ma. Ay, a ti, gelli gana sallen cigindi, sallen kina do jakka, fa ikhwanukum fi din. Ken bire xa xini ɲani. Ken bire xa xini ɲani dina. I gana ken dabari xadi suna axibana dina nga xaxu. Fonŋi danga, kebe ga xa danga, kebe go jabe xa kamma, me an go jabe kamma. Wa nufassilu al-ayati, o ayu mbakka me ni bangani li qawmin sorada ya'lamun, kube ni gatu. Abdullah ibn Abbas a ti ke aye kundu, a na qiblandun konun pere njokke ŋaram. An na salla nan kari a haramunte yan. Sere be ga sallini. Sallana, sere nti tini sallana da kafiri. A ga sallini ke ɲa? Ay. A far jokki ŋara ga bo. Wa in nakathu, amma wori. Wa in nakathu. O fa gilera sas. Wa in nakathu aymanahum. Gelli gana i layidu xannun gurja. Min ba'di ahdihim, fon palle i ga da xannu laga xadanŋa kamma, walla i layidu xanne laganden palle, nanti nta xa gajanŋa, i ndu xonne demana xa kamma, bawoni xadidi ke a siti me naxa. Gelli gana ken xannu gurja, wa ta'anu fi dinikum, i ga da sufande ɲa xa dina, na xa dina ncabote, na bexu, xa ga dina kebe kamma, na dina ke jogi. Faqatilu a'immatal kufri. Xade kafir nin xirsun kay. Bawo i layidu xannen gurja. Xari xannu ɲa siti me naxa. A nanti nta xa gajanŋa bane. I nta xonne xa demana xa kamma. I nta xa dinan cabote, i nta fo kon xa dinan da. I gana ken cigindi, Xa xa na xannu jigin, xa mexi gaja. Xa i ga na ku sikki, i ga na bane gurujata, ken bire xa ni gaja ko. Faqatilu a'immatal kufri, xa na kafirnun xirsun gaja. Tuwano yogo ni ti, ke aye, a ga ti xa na kafirnu ɲimmankun gaja, i ta yanqa Abu Sufyan, ken bire katta ga ron dina. Bawoni o ti ke sora yanqa Tabuka gajaŋen palle. Ken bire, fare, ke Yo, ken bire, parce que ke sora yanqa Tabuka gajaŋen palle. Tabuka gajaŋen ɲa kancine. Hein? Voilà, ken bire Abu Sufyan ro dina. Donc, o na ken bagane, hara ga na ɲi, nke maxa kitabe ke, a da ke ɲa ko nanti, ke yanqan do Abu Sufyan, a do Al Haris bun Hisham, a do Suhail bun Amr, a do Abu Jahl. Yo xa, yogo ɲi tini aye ke, yogo ɲi tini aye ke ilani fal nanta yanqa sulhu Hudaybiya sine ɲa. Ya xa kebe sahanten ŋa ni gele ken koto muqaddima weri ko nanti ke sora ri Tabuka gajaŋen palle. Fare ngiri fale Tabuka, na ga ri, a ni xannu be ga ɲa do xabila ni yogoni naxa, Arabu ku xabila ni yogoni, i xos xannu nguru jago. Xa i ta ga ti faqatilu a'immatal kufri, faqatilu a'immatal kufri, a da xirsu ɲa ko xa awren xar kafirinu cu gaja. A da xirsu ɲa ko, bawono xirsu gajaŋe, xa ga da xirsu gaja ta awren xar fallankon xa gaja wa. Xa awre fernande xa nan xenbe xirsu bana gajaŋe, xa na fallankon toxono. An ga da dabu, an ga da xirsen gaja ba, an tan daben kuten gaja. Innahum la aymana lahum, bawone kunŋa, xannun ti danŋa. Xannun ti danŋa, i nta xannu sigendini. La'allahum yantahun, a me di mi wo sagane baka xa dinan cabotende, mi wo sagane baka kafira ko kata limanan kaxu, mi wo sagane baka laydu gurujande kata laydun timmande. Ala tuqatiluna qawman nakathu aymanahum. Yala xa nta soro gajaŋa ba. Nakathu aymanahum. I ga di laydu xannun guruja. Yo, ke i ti a ya ni sulhul Hudaybiya. Wa alaikum salam. I ti ke sefene do sulhul Hudaybiya. Naam, o do ko nanti sora ke ta yanqa Tabuku falle, Tabuku gajaŋen palle. Xa ayo yogoni, a korene katta, i ta ayo yogoni xo ke aye, i ta ndo sulhul Hudaybiya ɲa kancine, hijiran cina, hijiran cini tumunde. Hijiran cini tumunde. Ken ko do, o do fonno ko a xibare ŋa. Hijiran cini tumunde fare mo gira ga ti tele umran de berba. A ti tele umran de ber. Makkanko nga men dan tantorono. I da xannun ci te men nan sino 10 gajaŋen nan maxa ɲa. Sino 10 gajaŋen nan maxa ɲa. Yo, a ma da ŋa sino filli, i yalle ga da laydo xannun guruja ba. Laydo xannu ko i di guruja kam moxo. Parce que i di ga da xannun ci ti me naxa. Keta awa accord ke noxo nanti xabila su, an ga mulla na lo fare laydo xannun noxo ɲa na kefey. Liberté ŋa ma. I be xa ga mulla na lo Quraysi kan ko laydo xannun noxo ɲa, liberté ŋa nda. Donc xabila xoro filli ɲi no ŋa, Banu Bakri a do Banu Khuza'a. Ku xabila ne filli, geli jahila xun noxo gajaŋe ɲa ɲi naxa. I ni gajaŋe ɲa i ta ba. Ma silamaxu ŋari. Donc, silamaxu li falle keta, ken di suxulande bakka, a da fo bagi gajaŋe xa toujours xutu xase ŋi naxa. Yo, a falle, Quraysi kan kondo fare nga de sulhu ndabere me naxa. I ti xabila be an ga mulla na lo fare n xannun noxo ɲa, a tappen noxo na ro. I be ga ro Quraysi kan kon xala na ro. Banu Bakri kunda Quraysi kan kon koten cugandi ke Quraysi kan kon. Khuza'a kun ka fi fare. Ha. Ken bere kata lamana ko i be, parce que ku xabila ni fili mane yere ken bere. Bono, ke xabila Quraysi kan kon ka. Ke wa ku faren kote. Ken bere kata gajaŋen ta xa ɲa ne, ta gajaŋa. Sécurité ne ke lamana ko ɲani. Alla gila nga ta noxu serente gemman. Parce que xannu ɲa sitin tono naxa. Nke ke karan ken ke ka. Xa falle, Banu Bakri, i yalle ge jambe ko. Quraysi kan kon karan lomo. I yalle ge jambe, jama yogo bogu ke i na ti Nawfal bun Muawiya, a du jama yogo nan bogu. Shaban xason noxo. Hijiran cini segundi. Ha? I daga attaque man deberi nan xanu Banu Khuza. I di Khuza an ko ŋa i di gaja. Yo ko ŋa i be nanti, Banu Bakr ga xanu ku, Quraysh gan ko ku, soro yogo ne giri jiwre bite, i xa de kefi i di ga gaja ni dema ko. A do ille i furni gaja ɲoken katin ko. Voilà. Ni furni gaja ɲoke kenke ma kenya mu xayme ko. I di furni gaja ɲoken ko. Xa na muxuntan gaja kefiniya, i di soro kite me na muxuntan gaja kefiniya. Do wuro noxon ko. Kun xanu Quraysh gan ko ne. Banu Bakr, ay. Qabila tana. Sefe, keta. Nke da a ɲaana kara keta. An ga na nke kara le man gaja, a xandi gaja. Donc, ku Khuza an ko i de maye deberi, i sere go gire Amr bun Salim, a ga ra ga faren cagata Medina, nanti faren danga, a ni dema ko. Aya ko Quraysh gan kondo ku dema ko. Faren ta danga manne, a ti, "Nusirta ya Amr. Nusirta, an deme. Wa an dema no." Kelle gana faren ko sa armen ci, ta da sahibe ni ɲameri, hijiran cini segundi, i bogu, nan daga Makka raga ko. I daga Makka raga ko. Yo, i ti ke aya faga do ke nanti, "ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة." Donc, kemenen pagare fini sikka ko yere, ku fini sikki, bane su wase ɲonxinde mumini danga, i ra ga kafirin ga jango. Bawana ɲonxinde sefe ɲene, ala, ke ala kundu, أداة من أدوات التحضيض. Ɲonxinde harfe ɲene. Ɲonxinde harfe ɲene. Haraga na tuwano yogo ti, ke ala be go makari yogo ni ɲa harfu ni filla. Hamza ken hamzatul istifham, lakin la nafiya. Yogo i di boko bakme. Istifham ke be genere, istifham inkari. Amana, hani gajangen toxono ŋa. Xame gajangen toxono. Xana soro gajangen toxono ŋa. Sere be ni, i da xannu ngurja xada, xada, xada. I hamminta ku nanti fare mbagani ni Makka. I anda xa joppa gajangen gel tafana, i finana gajangen joppa. Yo, istifham inkari yen. Yo, wona gati istifham inkari fe istifham taqriri. Amana xadi gaja. Xadi gaja. Baxa, yo, wono ti la ala ke harf bane yani. Ɲonkinde harfe yani. Ɲonkinde harfe yani. Ha? ألا تقاتلون قوما, yala xanta soro gaja ŋa ba. Awran xadi gaja, xada soro gaja, soro kube نكثوا أيمانهم, i ga di i laydu xannun gurja. Aya gani, Qurayshi ganko, i di Banu Bakri demana Khuza'a gaja, awren i di xannu be ga xadina xayri gurja. Bawo i di xa karallo mun gaja. I di karallo mun demana xa karallo mun gaja. Donc, i di xannun gurja. Ha? Donc, keni ɲonkinde, kamenen pagano muminu ɲonke nantina, mushrikin ku gaja. Keni ɲonkinde fana. Ɲonkinde fi fillandi, sababu fillandi. Oto ata sababu, ata fini sikka ko, fini sikki be, bana sugana ɲonkinde, mumini ndanga kata kafir ni ngajange. Kene fana, fillandi ne mana وهموا بإخراج الرسول, hamminta xuti fare mbagandin. Makka. Alhammu, yere awreni na golle, anna hamminta, anna daga nan tanga, anna décider nan tanga deberni, ana ya morano gon fina. In ke axini, وهموا بإخراج الرسول. I décider, i wakkile, nanti yo faren bagani. I hamminta ku nanti faren bagani Makka. Xa tuwano yogo yere ke إخراج الرسول na, yogo yeti la, awre fet nanti faren bagani Makka, iti, yogo yeti, i hamminta ku nanti faren bagani Madina. Bawono, ke, ku ayu garini, ke suluhu garini, suluhu Hudaybiya garini, ke mbara faren te Makka. Mana Makka. Ke mbara ni Madina. Bakke ɲa déjà. Donc, ita ga do tuwano yogo ti, Allahu alam, nga sim ken saba, a ga do, i ga do bakke be yere, wala i ga hamminta ku bakke be na faren bagani Makka, Madina. Kenya, iti ga wakkile nan koto laydu xannu ke gurjana, i soxunte ɲani du, nanti gana faren gajani nina. I gana ni xa xade, iti ken ni sondo muɲani, anni nanti gana faren ni koto har Madina xene xatun bakano. Kemenen pagare kenya ko yero. Bon, an ga daga, an danga jalle, ma xar xannun ci be nan to na la pende bari. Ntanga janga, ntinga janga. Nto konne demana an kamma. An kamma ko ne demen kamma. Xa nga daga wakkile nga da xannun gurja, ɲagar gurja. Awre man. Ncokunte yani ndu. Ncokunte yani ndu. Donc, i sokunte nga duwane keta, i ga da laydu gurja, I maxa xadi, i ga na daga ko, i ni tonŋunu farenŋo. I hagari ni kota su, Medina xa i ni xatana bakkaronŋo. Ke digame a do sabantinten, dinan to nanti i hamminta xuti baganin Makka. Wa hum, i kunga mushrikinu ku, bada'ukum, i finanda xa joppa ti gajanŋe ŋa awwala marra, gele tafana. A gani gele Badri, Badri gajanŋe, kondo dabari. Est-ce que farenga bogu Medina? Est-ce que a ti tele gaja? Gajanŋe ma bagandi Medina. A ti tele gomo Abu Sufyan do yo kenya. Abu Sufyan do kille tanawdu. Abu Sufyan do faren kay Makkanko. Makkanko ngiri, i da fampa. I ga da fampa, a ken di kille tanawdu, a kisi. I ta Abu Jahal da, a xoro ɲille yo ken kisi, a ta konti yille. Ko, donc, ko ni gajanŋen problème. Donc, faren ga di xibare mu keta, xa ta sa, a ta sabe ne, al mushawara nda be. Sabe nda xoron daga, i gari, Badr do Medina nta fofo bak. Seren na le manka ngalla kan na tan bak kate. An ga nta bak kata, an ɲi kanno, an ci. Ha? Idan, i fina gajanŋen jop. Ke Zamakhshari, rahimahullah, sahib al-Kashaf, a ken ti, wa hum bada'ukum awwala marra, awwala marra, ken ni, a ken ti Badr gajanŋen pe. A ken ti, faren gari sallallahu alaihi wasallam, faraxun gare. Alla ga da faraxun kine. A ma tana jofandi aba. Est-ce que fare a fina nda gajanŋen kutuba Makka? Est-ce que an gajanŋen tingen kutuba? A ken di mission ya jofan Alla din xaya. Ma kenya. I ti birma na ga kenko. Donc, i fina gajanŋen dabari. Zamakhshari ti, ke digamen do kenya quoi. Gel debi, gel debi, silamaxun debi. Gel faren ga ti, inni rasulullahi ilaykum. Hitan kempe. Voilà, i ya na gajaŋe girni. I ya na gajaŋe girni, faren bi tamaga baka Makka. I da mumin ni a su wuro. Hijra fana ɲa kata Habasha. Donc, i fina na gajaŋen joppa. Donc, ku digamu fili suntu me girni. An bana woti gel silamaxun debi, gajaŋen debi, a tingen girti yayi. O gana ti, kenga sahana, Badri xa xalle xa xadi, a girti yayi xadi. Atakhshawnahum, yala xa kanni ya ba xa gi gajaŋen toxono. Ke hamza, ke istifhamu inkari ɲani. Ha, atakhshawnahum, yala xa ni gajaŋen toxono xa kanni ya, bawon xa kanni ya. Ha? Xa kun mu'min ni. Xa ma gajaŋen toxono ŋa. Fallahu ahaqqu an takhshawhu. Alla yan patanta xan xawnan kanu Alla ya. In kuntum mu'minin. Gelle serte xa ga ɲa toŋondindaano ti Alla ga da xannu be raga xatan. Qatiluhum, xa di gaja. Idan, qatiluhum, xa di mushrikini xa di gaja. Xa di kafirini gaja, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Alla ni yangan xata ta xa kitu. Wa yukhzihim, a ni roxo, wa yansurkum alayhim, a na Alla na xa dema i kamma. Wa yashfi sudura qawmin mu'minin, a na soro toŋondindaano mumini ga na, a na kun xa sondo munjara. A ni geju munjara, a ni sondo munjara, a ma na ni butu mura. Wa yudhhib ghayda qulubihim, butu xore be gi sondonŋa, toxe be gi sondonŋa, a na kendena bakiya. Wa yatubu Allahu, Alla na tubu ragandi ala man yasha'u, seren kamma, sere be a ga liŋa Alla da. Ya, wa yatubu Allahu ala man yasha, keni istinaf digan kurumba yani. Wona ile kata ayege. Toujours ɲonkinde yani, o giri aye kebe, aye fana kebe, o giri aye legere kebe, o ti, Alla da fini sikka ko, fini ku sikki bane su ga ni ɲonkinde, mumini ndanga katta, kafirin gajaŋe. A yelle na xadi ke ɲonkinde bane a ti qatiluhum, a di ɲamer. A di ko sarahatan a ti qatiluhum, xa di gaja. Xa di gaja. Yu'adhibuhum Allahu, Alla ni yangan xata. Bi aydikum, ta xa kitu. A ni, Alla ni yangan xata ta xa kitun kamma, a ma na xa gi kerni. Bawon Alla na xa deman. Ha? Ke aya kundu, fayda dantanto i bakere. Qatiluhum, fayda dantanto i bakke, fayda ni be aya ga ɲaana dorontaxu muminin da. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydihim. Xa di gaja Alla ni yangan xata ta xa kitu. Ke kundu, manne fayda ɲaana muminin da ŋere. A ga ni, muminu ku Alla ga ni demay xonnun kamma, bawono Alla ri ken xannu ɲa regeda. A ti ni gaja, Alla ni yangan xata ti kitu. Aya ga ni karinde, a do i manu guraxu. I karinde, a do i manu guraxu. Ken bire keta, i karinde ke di manu guraxu, o no manne fayda wutu bakke ken. O ga fayda be wutu bakke ken ɲa, i karinde ke di manu guraxu ŋuɲa roxoye, kafirinu ku daga na ɲa, a na ɲa doroye muminina. Karama. A na ɲa karama doroye muminina. Roxoye kundaŋa, karama dorontaxu muminina. Kene bane. Wa yukhzihum, a ni roxo xadi. Alla na kafirinu ku roxo. Ha? Yere xa xadi, roxoye ŋa di kite bane, izza, dorontaxu na ri muminin daŋa. Izza, al izza. Qul lillahi al izzatu jami'an wa li rasulihi wal mu'minin. Donc, ken fillandi. Wa yansurukum alayhim, a na xa demi kamma. A na xa demi kamma, yere xa xadi, o no manne ba fayda tana bakke yere xa xadi. Yere xa na karama ɲa dorontaxu, roxoye na ɲa kafirinin daŋa. Wa yashfi sudura qawmin mu'minin. A na soro sonnon watte be ga mumini yogoni sonnon watte ŋiya. Kam muminin kun. Bawana ta sudura qawmin mu'minin. A na soro mumini gani kun a na kuncondo mun jara. A ni sondo mun cellandi. Konin kunŋa. Tuwano yogoni ti, i ta ndo Khuza'a. Faren kara lo mo kura do ku beni ga ɲi kara, Khuza'a qabila ke. Banu Bakri, i ga di attaquer Quraysh gan ko ŋa di de na Banu Bakri dema, i de ku ni ku daga mina daga khalifa haramun quoi. Wala ken toxe ŋi quoi. Ken toxe ŋi. Donc, keta Alla ga ti faren do mumi, sahibe nda ina Quraysh kan ko ina mushrikinu ku gaja. Mi ke Alla ga di dema, i ga ni dema, ken dema nde aw ɲana jaradi, ku be ni sondo mungu woti, a ga ni, i ga di ɲi i ga di ku be ni gaja ko. Wa yashfi sudura qawmin mu'minin. Donc, kere xa do manne fayda ba kere xa. Alla ga na mumini bane sondo men ga selle bane. Mumini su sondo men selle. A su sondo men selle. Donc, yere, mumini bane sondo men ga selle ta su selle. Wa yashfi sudura qawmin mu'minin. Wa yudhhiba ghayza qulubihim. A na butte be gi sondo mun no ga na kenden bakiya. Bon, o da Khuza'a ya ko, Khuza'a nanti digame ken diya. Xa tuwano yogo nti, a na do mumini suwa ga da toran kita gelli mushrikin, ku be ni ga ɲi Makka. Bawono o, an ga na siran xara, fo fo ga ɲi bakka Makka nga tel Medina, muxuntan daga ma Sayyidina Umar. Yogoni ya da gamanŋe na lage nan katu. I nan siti. Donc, sere su ga da toran kita, sefe ken da ɲa ko. Sere su ga tore tiya, sefe ken diya. Anto do Khuza'a bane. Wa yatubu Allahu, Alla wo tubu ragandini ala man yasha'u, seren kamma sere be ga linŋa da kene, digan kuruba ga joppe, a do digan pana ke jonginde teme. Amana na manne, Alla wo seren kandana katta silamaxu sere be ga linŋa da ŋa, ken ni a sere be ga na dusa ga katte. Sere be ga na dusa ga katte, Alla nan bogo filli kappe, nan bogo kafira xo nga dusa katte, Alla nan de manan kanda. Xo a ga da Abu Sufyan kanda. Ma ke ɲa. A do Ikrima bun Abi Jahl, a do Suhayl bun Amr. A do ku kanda. Suhayl, a ga tubi. A ga tubi. Suhayl an kilunŋe. Sisoko an kilunŋe. Négociation. Maxa yogo n kilunŋe de. Sisoko mungu. Aya ni kafirinu ku do faren daga Hudaybiya sine, a ga ni tele, a do faren da korke sine. Voilà. Ma Ali ga ta faren na safa, Ali ga ta safa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Suhayl tana burgo ko. Ali ga ta safa min Muhammad Rasulullah, Rasulullah ke. Suhayl tana buro. A to gannanto Rasulullah wa yanga janga. Farenta Ali na buru, Ali mo dunga buru xana. Rasulullah kena ken buru, xa poye ne buru. A tana safa min Muhammad ibn Abdul. Farente Ali danga koy kan non Rasulullah. A ti ke ya fare ɲi mer buru ko. Ya, anta xaranŋe to, anta safande to. Voilà. Parce que ay mera ga ɲi safandini. Amani tina Ali na sax. Ha? Amani tina Ali na sax. Ay, ay, ken pe si soxo. Inte tina ay man Qur'an ke sax. Iyo, iyo, iyo. Inte saxe. Voilà. Déjà, i ta i mani kuti menga, an ga to i ranti tina ta safa. I ma ken ko nan ta safa, i ta kuti menga. Ma kenya. Hay ma ta safa quoi. Parce que i nan ta ranti safandi quoi. I tina i mani safa quoi. Aha. Ken kemene mudunge araga. Idan a ti wa yatubu Allahu ala man yasha'u. Wallahu, bo donc woto ku yogonu tuubi, bo wono Allah ti mi ke Allah ga tuubi, tuubura ganda seren gam sere be ga lingi ke Allah da, a do yogoni kanda, a ga same Allah kita karanta xasen noxo, nanti ku tuubina. Bo wono a same Allah tuwa xasen noxo, nanti Abu Sufyan a rin tuubi. A same. Ha, ken ŋa fi Abu Sufyan do faren gaja. A da gaja ti na bure, a da gaja ti, ha? Ke yani. Voilà, ke yani i ta nimisi buru a ga tuubi, a da Allah ɲa ga nanti sufe sufi longi Allah nta i da a timmante nga kalla ko. A xa ɲa xa, a ga fatin ya xa bane ta bane kiti bane. Yo, a da Allah ɲa ga nanti, i ga da faren gaja. Ha? Kafira ku yani ka i ga da gaja. Ken nimise nga raga. A te, a da Allah ɲa ga nanti, Allah nta ɲa sufe sufi longi, i da timmante nga kalla ko. Nimisi buru. Tuubu ni kiyamini. Xannan tuubi, xumene xadanna yelle xadi. Ha? Nta xa me deberi, xumene xadanna deberi. Ha? Ma legere kalle nga ndaga ŋutano xondu bal. Ha. A ti wallahu alimun. A do Makka wose ncine xara Allah da fonnan cira xunya. Serteni kamma, a ga feta Abu Sufyan mane ga tuubi. Makka wose ncine. Wallahu alimun, Allah na tuwana ti ko mun pon noxo ŋa. Allah hakimun. Ken Allah na tuwana ti ko mun pon noxo. I ko mun gundoni, i ko mun condomu. Allah na tuwana ti serenga. Serebe, kemene ntuwaxu xasenge same nanta kellini wullinginta xuɲandanga. Allah da tubu laga da kanda kata musulmaxu. Alimun. Parce que Allah wutu nanta Abu Sufyan rin tube. Koni kentu. Abu Sufyan ni memaɲi kentu. Hakimun. Allah na kir surun karandana. Allah na gomundinana i golluncu. A gollen cu gomunden. Am hasibtum an tutraku. Ke gani istifham tana. Ke digame ke, ke digame a tenge kata mumini. Maxa kunde simma ba. An tutraku nantin xa toxono ŋa. Ha? Xa kunde simma ba mumini. Nantin xa toxono ŋa. Inta xa ɲamerinti jihadu. A inta xa wure bakka. Na xa jarabi kudo tongunten na bange bakka garante. Amma tan tongonde. Allah la, il faut Allah na ŋure baga, na limanan ka kumpa. Allah ke ŋa tu de, me xa na tuyi. A na tuyi a ɲime, a na tuyi. An ken ke ɲime tu de gelle, a gan condo maganda. Mais a na bange, a na tuyi soron kada. Ken bala Allah tuwaxu ŋe, am hasibtum an tutraku. An tutraku. Ha? Hadis munantini xa toxono ente xa ɲamerini, kabanden ta xa ɲamerini ta xa. Ha? Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum. Sise. An ga soyini ya. Allah malli xadinde. Yo, wala. Ha? Kene adati jazm ɲan ko. Walamma ya'lami kasr li iltiqa'i sakinain. يعلم الله لالتقاء، كسر وحرك بالكسر لالتقاء الساكنين. ولما ken harsa. Harbi. Harbi. Maxa kunde simma ina xa toxono ŋa harbi Allah ma yommuntu kubeni ga gajaŋe gella xay. Amana Allah nta xa toxono ma xalis, sere xalisinte jihad gajaŋana xalisinte nga mbange bakke xalisinta mbeli. Yere a wore feti ma Ma Alla yimme tuwaxu ŋa no. La, Alla ke ŋa tu de. No, Alla ga kebe tu ma ke ɲa na mbange soron xa danŋa. Ma ga mbange soron xa danŋa. Ke ɲa ne ga tini, Alla anta sere juge no xumene ti bane tuwaxu ŋa. Amma ra ga da seedanon cigin do bate. Malaika ni ŋu do bate. Xumene xa da ŋa na rancu funin xa ni, i ni xa tirindi. Voilà. Alla anta sere juge nan juge ti i bane tuwaxu. Seedano, fo seedano. Ken bere kere moxon ko ŋe maxa. Ha? Xa ken ŋa fe, Alla ken ŋa tu kati kun, kati kun, kati. Bi mana Alla ra ɲa ɲa ni me. Haraga ma xe fare xa maxa kitabe yan xane, mais ayitu ser su ga ɲaana ke. Inga na xe fare xa, inga tu kati tongon, inga tu kati tongon, inga tu kati xa, inga tu kati nta xa, Alla ke nga tu desa. Mais manne xe faru kuri manne. Kuro o maxa raga se xummene Alla. Amma fare xa, anga na fare xa, inke ɲi tongondina. Seta kuɲani. Ɲi tongondina. No, kuro na ke ngaren cigindanga. Ar farun xaygo. Voilà, anna wase mo farulli, kitabulli, bo, sufuni o sufuni xana sere ila akhiri. ولم يتخذوا من دون الله, a na yi ma tigindi gelle Alla tananga, ولا رسوله, wala ta xe fare. Nan dan, na Alla toxono, na faren toxono, ولا المؤمنين, wala ta mu'minni, وليجة, a gani gundallemma. Alwalija ani bitana. Bitana ni manne, sere be anda angan noxon cukko ŋa da. Angan gundu cukko ŋa da. Ha? Muslime be ga na ɲi. Muslime be ga na ɲi. Anga muslimon gundo ni ɲa konŋo. Anga muslimon gundo ni ɲa konŋo. Ando kafir ɲa ga bi salle ma xuna anga muslimon gundo ni ɲa konŋe danga. Ha? Atmane. Ah, yo, yo, yo. Voilà, ke gongo tenge kat muslime suwa. An na maxa kafir ɲa tigi, xana xube ganjo fan nanga, manga toxo silamini ngundo ni konŋe danga. Ken xante ɲemene jamane. Fo bure fay sa. Fo bure fay. Fo bure fay. An ken toxono manne, an toxoni manne, an toxoni nafiq. Nafiq ɲanan. Ha? Donc, an ken do, an ken do muslimo ku noxo ti an nene ɲe, an dinti do me sondo me. Bawono, an ga muslimo ngundo ɲa bagande na jo fan kafir ni, an ken nene yani muslime ɲanan ŋa, silam, muslime ɲanan ŋa ti nene. Xa sondo men pede. والله خبير, Alla a ya na yingana بما tufonga تعملون gollu be xagi deberni. A ga ni gelli من موالاة المشركين, gelli mushrikini kafirini bi sallemmaxu. Sere be an ga mushrikini ɲa, kafirini ɲa bi sallemmaxu. An di ya ga xanaxu ŋa manga toxo gundoni jofani. A do sere be xa an ga ngollun xalisini Alla bana da ŋa, an ga nta muslimo haybana, an ga nti gundoni jofani, Alla na tuwana ŋa ti ken. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Alla da li ما كان للمشركين. A ma ɲa mushrikin danŋa. A ma na anta fatanta. Haqqile fe sharia kara fe. Haqqile kara fe, sharia kara fe. Anta fatanta mushrikin danŋa. Fil kappano. أن يعمروا مساجد الله. I na Alla misidun kura har fonne. Ha? Alla misidu, yere ata Alla misidu ɲa. Donc misiden curo yere. Ke haramu ke bane fe, Makka, Alkaba bane fe man. Amata masjid Allahi, Alla miside, a ga nta Alla miside. Bawono sefe ke, Qur'ana yanka wat sefe ke ɲi de, a ɲi tengene katta, Makkan ko quoi, sefe ke ndiya. Xa ga ta Alla misidun ke ta misiden cuko. Misiden cuano. Donc misiden kura, na misiden kura, aw kurante betiye, ay kurante na nettoyer, ay kurante tapu foronde, lampa, fo ga na bono na gomni. Misiden kura nden pagene ja. Donc mushrik, kafir fo fete ke ko. Muslime ya foni ke ko. Na misiden topoto. Muslime ya foni ke ko. A bawne Alla kayen. Donc ate ke golle de fatanta mushriki danŋa. Shahidina mushrikini ku, Yal hala, yere shahidina haliyan. Yal hala seedano ni ala anfusihim i du kam bil kufri ti kafiraxu. I me seeden ti kafiraxu. I seedene, i seedene du kamma ti kafiraxun kamma xo. I seedene du kamma ti kafiraxun kamma xo. A ya gani, i ga da faren garandi. An ga da faren garandi mana wure mani. An seede du kamma ti kafiraxu. I da Qur'ana garandi. An seede du kamma ti kafiraxu. I me seede du kamma ti kafiraxu. Kenne bane, alhala fillandi xayno xadi ga seede kenni, i ga sujudini munoni ndang. I ga sujudini munoni ndang. Ken xana hala tana, a xa gani seedaxu du kamma ti kafiraxu. Bawo nan ga sujudini munoni ndang bane, a wureni, an seede du kamma ti kafiraxu. Alhala sikkandi xaynon xada ga ɲana seedaxu kamma, i me ga seede du kamma ti kafiraxu, kenne manne, a ya gani, a waxati kafirinu mushrikunu gu, i ga na ɲa Alkaaba yorini, i ni yorini ti nduruni. I durun binu yani yorini, a falle i tini mane. Labbayka Allahumma labbayka. La sharika laka. A fere i na ti mane. Illa sharikan huwa laka. Ha? Malaktahu wa ma malaka. Malaktahu wa ma malaka. Wala, ita, labbayka, labbayka Allahumma labbayka. La sharika laka. I na tin kama, o da ɲumure, kappalle mantanda. Illa sharika, xa, ganta ti kappalle mabe. Huwa laka, ganda, ɲimme, ken kappalle me ganda ŋa. A ɲa gada maradi mare foncu. Voilà, indo munoni quoi. Ha? Nti yaxarun xa fo suge wa ko. Yo, yaxarun xa suge, kungo do suturunke i te kingungo. Edan, ulaika, donc, i seedaxun pagani ke a du kamma ti kafiraxu. Ha? Ulaika. Suratu Tawba, ay, 17. Ulaika habitat a'maluhum, a ti ku maxankutu bure dunkonu, i ya gollun barajin nan bono. I ga ɲi golle siro su deberini kafiraxun noxo. A su bono, na wutu gelle mukken doronde. Na hijanun xumari. Na manu guren xanne wasa. Na miskine nin cataxi. Makkanko ku ɲi ken deberini. Ha, i ɲi ken deberini. Surtout sadaxinde, sere me ɲi bakke ken. Sere me ɲi bakke ken. Xa ken su bono. Donc, an ga na golle sirene beri kafiraxun noxo, fofo ndantan. Alla yan tugana duna de. Kafiri, Alla ra yan tugana duna. A na daraja kinanga, walla na lenge be kina, walla na xalisi kina, walla na yimman kaxo, ila axiri. Walla na saha kina. Yo xa xumme nanga yere ni haba mansura, an gollu xo, ino xo xobe ɲago, fofo ndono. Yo xa yere, o na famu, sefe ke haragana ga do kafirno, o muslimo xa, o xan xa o nan taxasi. Yala an xa ga na golle deberi muslimi, en tant que muslimi, an ga na golle siren deberi, an ga ma deberi talla, an xa fo ɲin nomba. An xa nta fo ɲin no. Ke ɲani mene, tuwano yogo no i ga, o tuwano xoro ku ga ɲaŋana, o badu ku critiquer ne. France badu, nta do kare, no do yera. I ga critiquer ne. Parce que na kina, na kini, on deberi nta Alla quoi. Har na tambu ndalla ndo mena. Montu ke ɲa ko. Yo, har na tambu ndalla ndo na. A ɲa tambo ɲani ke tam. Ha? Walla xa, an ga na daga baden ŋa sasa. Alli anta ko a falle andi kuɲanta xanta ko har na yampa ma, har na yinne, har na nema. Ama xalisi bagandi. An ken duwa. Ha? Ama duwa. I fannan kite lanji baɲe. Ha? Ay, dawme. Non, on do kengen ko don taringa. Jamane ga xabila ɲan duwango. A ganga ba. Ora, o na tan ken nan daga duwa kuda, xabilan toxo kudango. Bon, alli an duwa tallaqe, amma gode bagandi. Amma duwa de. Non. Masa debi ndara. Xanta sere xana xagati xadaga. Yo. Yo, nda famu mene. Xagana ga duwa. Xama xalisi bagandi. Xa duwa ba. Ayi, ayi, nta do tabu. Wala, nta do ke ɲa mene. Ayo, a su wona no konya. O ku ondo xalisi bagande ke a kidama. An na do an ga na daga duwa tan, nanti duwa bana ɲille amma ho. Amma xalisi mbogu. Itina amari hina. Parce que bado ku taxu mano, o taxu pour na xalisi nu ba bagande. O ma taxu to fotana mene. France ba nke dabu men dampa. Ay, nte killa kina, parce que ke diga, c'est fait ngana kat dabu men quoi. Hein? Voilà. Ani lo ngona kappe, Amadou Mé. Sifen tanda nga xabila nduwange. Xabila, debe de debe na ka, kengu du. Ken ba ku ba ngon ba ken. O kano. Bon, si jalle ren kinya. Wala mu o beli gawo. Bon, aywa. Bon, donc, lere. Bon, aya, o fa kiɲan ni ata pro, o gana salon la ka fen. A tinto quoi. A ti ku i ya golle suru mbaraje na mbono, wa fi nari hum khalidun, i ku ŋa dumano ni ya jahannaba yimben noxo, Allah ga no tanga bakke jahannaba. Bawoni i be gana kar kafira xun kamma, jikke so anta xanongo. Jikke so anta xanongo. Nan kar kafira xun ba. Allah tina hum khaliduna, khaliduna, khaliduna. I yengentini bo, comme sere be na kara kafiri ngeni, an gana ta kama kar kafira wata jimbe, i wana bo sere kome da na wata. An ɲin kun, an ɲin kun ga mu. Non, sere kome da Allah na ken ko ngeni kat muslime ɲa. Muslime ɲa gana kara, o xa o tu nan tani bonon ta kun no, o do wore sellan koni. Wala o tuna a xibare ngalla ma, sere kome da Allah na kantu. Voilà. Bon, har Allah komo sire ɲa, maxa ro ndal janna du bane. Maxa ti kati ro na antina komo siren kono xeeri jikkada. Voilà. Ono ke ko musulman sere nta kome da Allah, xa kafir ma nanti ko sere nta kome da Allah, sere nta ke ko kafir da. A kara kafira kuɲe. O mata a ga birende, a ga birende kara tubi. Xa ga kara kafira kun ke ɲa, maxa ti sere nta kome da Allah na. A o xaytu na da kara kafira kuɲe. La, anti lan nan duwa da yimme. Ani mane ko ngoda. Ha? Anti na harna inne yam. Harna nema. Ha, ay on do kafir ɲa. Yo. Ha? Sere nga nda salli kafir ɲa na. Kafir, jaabi nga da kebe ko keyana, kemenenti kafiri puranan lo aljanna. Gelli ɲogome, a gana kotoro miselle mbote. Ke nga yero no ko. A wore ma digamen kara. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. A ti, innama, a fagar hasr ŋa deberi yere. O giri aya ke be a ga ti mushrikin ta fatantana Allah misirun kura. Bon, a ɲa ko antin ko keso ɲagene keta an kama ko xan xawna Allah misirun kura. A ti ku be ni ga Allah misirun kura na sere be, sere ɲana Allah misirun kurana, sere ɲana kurana, ken sere be an ga tongonte Allah, a do kota lagare. Ku ɲana Allah misirun kurana. Ha? Donc kafir, ar kafirin ken bagane law, fonta kafir ndangare. Donc sere be Allah misirun kurana ga patanta, mumini yani muslime. Sere be ga tongonte Allah, donc na Allah misiden kura sharti na manne, tongonde ta Allah. Xa, ama faren toxon koyere, man amana billahi, amatu wa rasulihi. Ita ama faren toxon ko xa faren xalle ŋa noxo. Manne sigi faren ŋa noxo. Koro dina kenale. Faren ɲana koro Qur'an yanko ko kamma. An ga tongonte Allah, tan tongonte fare. Allah nta tongonte Allah, an ga tongonte fare ngo. Donc an ga na tongonte Allah, an ga tongonte fare, résultat no mana mu tongonte Allah. Bon, Allah ti ɲanda kay. Ante Allah daga no mu tongonte, a woren mu tongonte an kay. Donc a woren yere, i be ga tongonte Allah, a di xey fare, a do kota legere. Wa aqama as-salata wa ata az-zakata, a da sallen kini na jakkan kini. A tuwano gomnati yere, ama mushrikinin bane bagandi, ama kafirin bane bagandi, misirun kurande. Bawoni tagar maxan kuton kubeni koyere, a da al yahudun do wa nasarin xa bagandi. A di xa bagandi. Bawono, muslimen bana tongo, bawo al yahud i tongonte Allah, wa nasaran tongonte Allah, xa i tongonte faren ba. I sallini ba, i jakkana ba. Donc i xa boko. I xanta fatantana misirun kura quoi. Muslimen bana patantana Alla misidun kura. Hillandi, o ga ti fare, o ga ti i be ga na tongonte Alla, an tongonte fare. Donc, i be ga na sallen cigindi, i be ga salli, nan ga jakkana, an tongonte fare. Konde sallen xibaaren jofandan. Alla ɲa nan ga salli, nan ga tini mo tongonte fare. Hillandi ɲana, an ga jakka mo tongonte fare. La. ولم يخش, a ma konu, Alla dina ke, a ma konu fofa إلا الله, ga nta ti Alla, a konu Alla bane. Bimana, a ma Alla ɲamaren toxono kudo nan konu soro. Sere be ga Alla dinan toxono, n kanna soro ɲa. Nan ma kere soro ŋoni ŋori. Ha? La. Waha, ke yani xalisiyen. فعسى, wajibi. Bawo na ga na عسى wurni amedu. لعل. Nxa ga na kunga Alla haqqe a wurni wajibi. فعسى, wajibi. أولئك, kuma hankutu sere dun konu. أن يكونوا, i na ɲa من المهتدين, gelle kande yommu. Hadise ŋera ga Buxari do Muslim, Annabi صلى الله عليه وسلم a ti, من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. I be ga na ɲa ŋa furtene kata miside, walla ŋa lellan daran. Fajiri an na sallini miside, salafana, laxasara, futuro, soxobu, an ke miside. Malla gar mukku mbase ya, debaranda ŋa aljanna. O faga sikera. On sigere. Ay, o kiɲe sigindango. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى